hauza nusu ya dérogation za heze îles, hazi sisi, hauka rika uishia ma présidents des îles, hende hawapveha ma, hawapvunguziza nusu ya, hatriye ma vice-présidents wa she sharia, son excellence, l'ancien président Mohamed Shivo. Wakati yo, CRC rika dans l'opposition, riwonesa ye, ze rayi zahatru ke sharia shinu karidjodjondza shipase. Sha, holiho mhuu wahe daula harishindi, hapvitsi shila sharia, rendelea ya mandat 5 ans, yaka udja ipvunguze. Zinu, hatukulia ze ndjema, hazirenge, hazendesa, hapara yeze partis politiques zontsi, ili ridje rikentsi, rione ripange constitution ya 2018, yaka uvotiwa le 30 juillet 2019. Ze assises zinu zifanyiha harumwa implication ya wandru pia. Kapvatsi kadjakaya ngaresheleanao, ro walo pvondze, walo dans l'opposition hapvaha, wendjini wahao, wana mama journaliste, mkahadhwiri, mkana ze kamera zinu, mkahufilme, mweona, wao ndo wapange sharia shinu leo. Shadjashilwa ne balbal, 2021, 2042, 2000, ngudjo nsamihi katsi, tsi pveha 42, sha des dates pvoko hata kartsuelewe fasiri, parce que eka ka uzingara, e accord de Fomboni, yapvo warate mane mandat ka 4 ans. Yapvo ilazimu kwamba al-Imam Azali yendza he 2020. Yapvo tsi ndiyo. Ridjamba de sharia sha Sambi. Yapvo tsi certains pouvoirs za nusu za wandru, hazitsina wandru, hatowa hula, hatra hula. Parce que nde heli yakauona, kangilazimu entsi yikaye. Yepvanu leo dje, wana mama, ma journaliste. Yashinshiye ngosha mndru. Hauka kartsuhandze sharia shafanywa ni Azali, haudji. Tsidjo handza mi nambo se oliwaka mnipoze question, mneleze ndapvi nelewa essentiel. Donc, rendelea he assises iyo, yende idje harumwa ze tournante, e tournante inu, ngaridjo hamba ka harumwa assises, e tournante ika hutramvu, isisindriye, e tournante. Ko hale, ika hubamba 5 ans, isiwa. 2004, 2024. 24, yo nde premier mandat yahe mwana Mngazidja. Miambe sa mdjo renge shwabaha shinu na be tournante, kedja minyiwa contraire. Kaya siyo ngarudora kane 10 ans harumwa isiwa. Labda harumwa nusu ya wandru, pvoko ngwao dans le cinquantaine hapvaha. Wao, uka hata tournante inu idjoka huwasili harumwa ledjera lahatru, yapvo risa rindji harumwa mivumvu. Na mimi ngamombo kaka iri renge shwabaha shinu, e ma jeunes, wahankuliye vision. Mana inu mpango wapangishiwa ili wadje warenge ze dhwamana, aka ngarionao. Mwana wa mama. Riwono Farantsa, irumwa ni mna mwana wa maha 40 ngu irumwa taba. Donc, e mhuu wahe daula haritrandeya eme, kairiri mdunge, harumwa ze falki za, ama zitekelezwa zambwa pvanu émergence, iyo, deze Yapvo nge ladhimu ri accompagner ze fikira zahe mhuu wahe daula, ili rishinde riwaswili harumwa ze fikira ne ze falki rilo nazo. Paka ukamle, ngamdjo ziamba pviyapvo, ninko mrongowe mwanama Salim, kangena. Ewa. Marahaba. Merci, mon frère. Samahani, ramilwa port du masque obligatoire, na mno kaza, baba na caméra, vous filmez. Merci. Madame la députée, wahe ledjera la Hambu, bwana coordinateur wahe ye CRC harumwa le djera la Hambu. Madhwamana watukufu wa siasa wahe daula ya Komori, hususwan wahe CRC, ra Komori kamili, re madhwamana wa Ngazidja. Mtukufu vice-président wahe Assemblée nationale, watukufu mawakala wahe le jumba lahe Assemblée nationale, wazee wahatru wa siasa wahe le bavu la Hambu, wazee wahatru ikao ndo mlo pvanu wontsi pia, watukufu ma journalistes, ketsina bidi ya udiwaza ye ma directeurs généraux warinike sheo shinu ya uka wadje warihimilie harumwa ze ndrongoo zinu, wananyasi wa siasa ikao ndo walo pvanu, hususwan ndo wandru mazade wadja ha windji, mashallah. Mungu ahepvendza rihundre utukufu wa uka usiku wa leo inu ye madhwamana waheze mairie zo mbili ngwao pvanu, ili washangirie, waonese ukaya Hambu kamili ngiyo pvanu, utukufu wao. Zandani ndo redjeza shukra. O Mnyezi Mungu yadjaaliya rahundra bahati, rahundra raisi pvoko ngu amini ye Komori yahatru. Rahundra raisi yaelewa ukaya ye Komori kayina udjo henda ha affaire courante. Raelewa ukaya ngasina raisi pvoko ze mbwana zahe ndo ufanya ye Komori ikane twamaa. Kapvatsi mndru ulo pvanu Komori utsudjuwa ukaya ze jitihadi za Président Excellence Azali Assoumani ndo utriya twamaa ya hakuu hakuu, hususwan wo shababi, e marainya nyontsi pia, ili ye twamaa yahao uikaye. E fasira daula ne fasira yezi. Ufikiri hakuu hakuu ye économie, umwendondro wahe utajiri wahe ntsi. Sha mandeli député ya wandru kwadjihamba économie eka kapvatsi amani. Wandru kwa nkodo. Wandru kwadjupa maele eka ngapvo nkodo. Kwadjamba mdjuma wapvo. Wonge hoka wake amani, wake wema, wake wandzani. Ili ridjo hamba za économie, yo muhimu hakuu hakuu, ili entsi ibasauhe. Ngaraamini uka mashababi walo hunu wontsi pia, wodo ishiya ufanya hazi. Ngaraamini uka maraisi wapvira pvanu pia, e raisi yatunga entreprise zindji yo hambwa Al-Imamu Azali Assoumani. Utunga entreprise. Pvanu PTT, wakati yaka PTT ikana 300 personnes. Sha pvo yanyisiwa, yona 5000 personnes. Hauka haina wandru warenge djera lahao. Wano juzi, pvanu waka mamwe, sha pvo yanyisiwa, haina wandru warenge djera lahao. Wongeze initiative za ukaya économie yende hadju, ne initiative ya ukaya zi entreprise zihuwe, zike nkuu. Wonge ngaraamini ukaya Al-Imamu Azali ezi entreprise nga pvanu pia. Mbese zikaya ha uwayi. Sha zinika jitihadi za uzendjeza mfiya, ha uzanyisa, ha utunga service zindrwadji. Hata ziliyo e twamaa ya uka zirudi zanyisiwa zendjeza makuu. E ma viyo, iyo wandjie, wahundre hazi zidjoka pérenne, zidjoka solide, zidjoka na twamaa leo na maudu. Mungu ahepvendza ntsu amini uka ngambi washeleze ma journalistes za entreprise zontsi pia zafanyiwa Komori ni Al-Imamu Azali. Hauka pvanu hali mndru atsodo mango la douane. Pvanu Azali nde yadja sende la douane, yafanya chambre de commerce, yafanya Cotecna, yafanya la douane, yafanya Comeri, yafanya izo. Ili wandru wahundre fiya za urenga wandru hazini. Ate Comores Telecom yanyisiwa mafungu mararu. Anertiki, Comores Telecom, yani, ha? Comores Cable, yani, haina wakati ngutungo entreprise, yezanyisa harumwa zila zakaya, ili ibuwe nafasi wana warengwa hazini. Opvo ngeni mndru wandzo mbi wana mashababi wao kana na ibeze entreprise ngazitungwao. Wetsi mndru kwandze mashababi. Undolo wendji wa 63 à 65%. Eka mndru katsina twamaya ho wandru wao, yapvo mashababi walo 63%. Eka nge lazimu wana wao pia wapashiye, ntsu amini uka utajiri uwo, kwadjadjo tosha ritunge ze ndrongoo za Komori hasidja. Karidjadjo kana besoin ya partenaire. Eka wana wao wontsi pia wa Komori nge lazimu wapashiye wende wasome pvondze. Mana ye mapesa ya baliwa wo wenda pvondze, ndani wadjudjuwa utsongeza utajiri unu uhuwe. Hatungu université, usi wadjudjuwa hwenda manga, sha wake shinda wakingiye, wabaki ili wasome pvanu, eka ngwandzo wendjeze, ngwadjudjuwa hwende djizize manga. Ili yatre twamaya ho shababi wa Komori. Omwenge, ntsidjo kamle haku haku. Ntsu amini ukaya harumwa ze entreprise za sa za kantsi zanyisiwa. Wakati rilo no unu, Athumani Azali, président de la République, hafanya uka ngapvo barnamaji ya ushababi ilo na 6 milliards. Ya yasoma. Wandzo yatunge entreprise ili yakingiye uhususu ya, na unafasi wahe. Ngudjo bali ye projet yahe yende ya financewa, ya cautionnewa, ya conseillelwa, ili yatajirise yentsi. Hauka pvanu utajiri wahe ntsi, ndo utajiri wahe zi entreprise. Wakati pvwadjoka entreprise zindji pvo kwangwatsangiya we daula, yapvo daula ngwaona nafasi za swarafa za mali, kwatsina besoin ya urumwa no pvondze wa domiya. Tsini, sha pvanu hata AFP, wadjana bese 3 milliards za fedha ya wendjeza encore e entrepreneuriat des jeunes et l'entrepreneuriat féminin. Oke ngari amini ukaya, kapvatsi udjira. Haina mndru ulo na ankili, uwo ngena ankili. Sha haina mndru ulo na ankili yandzo ya hadaye maraya uka watsende harumwa ingao ya émergence. Wo mndru wandzo arende Komori nayi, wo mndru wandzo atsindze wandru toma, wo mndru wandzo wana hatru watsobaki harumwa résidence uleo. Hauka ifasira uka ngapvo madhwamana ndapvo walo taabu. Ratsidjo dwelwa uka ngapvo taabu. Yapvo kesi lazimu wandru wazifikiri. Rais, ndo ukaya yafikiriye ze taabu izo. Na wo ngaridjuwa ukaya kapvana udjo hendelea maendeleo. Ye mndru ulo na entreprise nyuma milima, yasa yafanye zindru zahe ukaya nizidje ziuziwa. Nge lazimu yahundre pare. Ye mndru ulo na entreprise ya menuiserie Dimani, wandzo yafanye bua ndjema, ili yepvehe yedje hulwa Moroni. Nandzo yakane mwenje. Haina mndru udjo ka tajiri, hau mndru udjo koza hazini, haina mndru udjo kana taabu za uwade, nge lazimu yende lapitali, ili yaredjeyi. Wenge wa ndrongoo woko wo, développement na émergence, nge lazimu zihantsiwa, izi infrastructure base za utsongeza, mndru yatsikane twara molo yende lapitali manga, mana ngena twamao ke lapitali yo pvanu. Mndru yatsikane twara molo yende ya commande zindru manga, mana ngudjo commande yilo Komori ngedjo djo fanywa pvanu. Ni mashirika yalo na mashababi, utajiri ulo na mashababi, shababi wandzao yentsi hawo waitsangiye. Haukaya haina shababi ulo na 3 millions, yaelewe ka ya pvire ya, yende yadolipvwa 1000 euros. Yahuka djale okenge harenge ze 3 millions zila hazikazana 6 millions yadjo hazimwazo, hadjo djo tunga entreprise nkuu pvoko ngudjo ka tajiri yeye. Yadje yarume wo wandru wadjo kabula manga wadje pvoko udja, watsodja waramba ukaya, na mrazime mba yandru ya watika drobule djo udja. Yaani, rikubaliane ukaya ye maendeleo nde yalo pvontsi dju. Ne maendeleo dju yafanya, ndasi mashababi rilo pvontsi dju. E mashababi walo pvanu waamini uka entsi yawo inu nde yahawo, ndo walazimu watsangiye hakuu ili yentsi idjuse ngayo, ili ye faliki, ili ye vision, ye chantier yinu ya émergence, ihundre mshindzi ukantsi, ihundre mwendo wobaliwa, etwamaa idja hudja, raha, emazetwani idja dja subiye wandru, ya uka keri ye Komori ibaki hama nde helila, pvo ratsufanya, keri watsidje mndru udjo dja yafanye. Bapvo karina ukana twamaa ngedjo ka harumwa taabu, hakuu hakuu. Opvo nge, ngari amini ukaya lapitali, pare, mwenje, ani izo tsi ndrongoo za uvantara, izo ndrongoo za utsongeza économie itsanganye. Yo nde mana pvoko mwenje wanyisiwa, e madji yapvehwa mbali, ili ye dhwamana he madji yadjo kenge na muhimu, wa urosa wa Komori pia madji, she dhwamana wa umwenje ngena umuhimu. Wanyisa umwenje harumwa mabavu yontsi pia. Ili heni mndru ulo na congélateur yadjuwa huza mba ireo, ulo na mashini yadjuwa ufanya mba hazi, ili yatume utajiri. Wonge, waridjo pvunguza hunu mimbar, ridjaliye ukaya eza kwe, rihundru bahati ya la République, Son Excellence Azali Assoumani. Uko amdjodjuwa uhamba, hauamini, uka wo nde raisi uko ufikiri haku yentsi ya Komori. Ze Komori, ezindji zo source za hunu Komori. Yeka ndo linda wale mba hindru manga nge yadje yafanye ezindru za ladhimu zifanywa hunu Komori. Sha yo undja ndziani hazifanya ha ndrongoo za la hunu pvondze, za la hunu ndani, yadje yalinde mba hindru idjo djo la pvondze, idje ifwariye, idungane ne politique ya maendeleo, hoko itrasewa Al-Imam Azali Assoumani. Owenge amshukuriyo uwo mkaondro pvanu iliri coordination ya Hambu yontsi pia ngo amini ukaya inu ndrongoo ya ukari zihimilie haku asontsi pia si Comoriens, ngo yapvendza ika trende wani député, ne mamera wahatru, karitsina bide, katsi ndo kari mrezi zine umrongoo, ili renge masuala ya hanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ok. Oben gérer ma journaliste wa. Angalia. Abdou Fouani. Abdou Fouani, Radio Ngazidja. Radio Ngazidja. Abdou Fouani, Radio Ngazidja. Suleiman Ibrahim. Radio Jabal FM, Jabal Télévision. Jabal, Jabal. Ober Rachid, Ber TV. Ober Rachid. ORTV. BRTV. Nanziao. Yazid. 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 La Gazette, tukaza La Gazette, ba wale na. La Gazette. Ungarne. Yeko wakati ngu. La Al-Watan. Ha? La Sila, Al-Watan. Ha. Awo, ni namna iyo timizi wandru watsanu. Ha. Assalamu alaikum. Amina suala la harara. Amma ndjipviyo kana ngapvo mawakala mararu pvanu, wese ngwadjo zibaliya hata pvanu wabidi ziwaswili. Kana ngamina harara ndziro kabisa. Harara ndziro watsambi, inshallah. Harara ndziro wakati wa Sambi wadja wade wa Corona Voyage. Kana haina wakati ntsi inu walo leader politique. Yarida nayi, hau utsaho, hau utsamla hatawa. Napvo ngamina maha mitsanu ntsaho nipashia kati ndo koro ntso zira ntsirohe, ha ndrongoo za makartasi. Mhadi Bakari hadja harudi ntsi inu nayi, tsi hale amla hatawa. Yapvi bidaho, ezo mana ngari hao. Ridja pvanu, recevoir pvanu, baadhwi ya makandida, baadhwi ya wandru watsonesao, rikiri, karidjakiri, tsi hale, watawa. Bali de politique ntsi na mndru yarenda nayi, mtsamlo hatawa, karitsudjuwa hatawadje. Eba, nyi coordination ya Hambu, uwade unu nganyi hama ndami ngamwanyisao, i Corona Voyage inu, hau, e sécurité, ina wakati mwarongoa, ngapvo sécurité, ngapvo sécurité, e sécurité ngiyo ndahu, uliho na mndru mtsamlo haro, wasalim. Assalamu alaikum. Wodi hode mkadima ikao ufanyiwa pvanu, hususwan wa Ali Shahidi. Tsikandza nidjuwe ye philosophie mdjo shinda mreleze pvanu. Hauka baada ya mhuu wahe daula Rais Azali Assoumani yaliyo leo, sha hayini wakati yaheya, mishila zipvati za ndani za leo. Kwa nisi na kwa djibu fanywa zindji za pvili. Sha mengoni mwa ngayo ya mwando ifanya, ndo utowe mashababi hazini. Ha wakati ikao, wakati yakautsaha yavotewa, mengoni mwa barnamaji yahe, un jeune, un emploi. Hadja hantsi wa kado ya pvili, izo nde ze nvuu za pvili tsena mwaridi mwazibaliya. Mwenyezi Mungu adjaaliye ma député tsanu ngwao pvanu tsena, Mustadra nashinda afanye hazi yahe pvahe. Juzi tsena nde heli yo uyo, harumwa yeshe Darin Naja, Anisi, Arwata, ntsina ushinda ndrongo wadiba ntsina uhakikifu. Tsandza nidjuwe, epvanu wakati wa Ikililu, Mwinyi Baraka, hata Sambi, epvanu wala wakauhiba mapesa, holipvo wandru wanu, nyinyi kamtsushinda mwahiba, hau pvanu wala wakana philosophie ndo adjina kamtsiniyo. Ele suala la mwando. Ele suala la pvili, na kutokana uwade unu, raha idjaka udja, mengoni mwa zianzima zarengwa, wandru waziya emisomo, wandru waziya ze swala, hayini ndrongo ikao ika uhuntsanya wandru waili na wandru wendji ze ndrongo zinu zizihaniha, hasibabu ondo mtsangayo waho uwade. Ridja leo, uwade wendjeza, takriban apvaha ngasina wandru mfukare wahisa farikiana ne dunia, hayina usiku djana, mnda leo izo kamili za nyumeni, maesha wasangwa wapvonao, yeba ho mredjei harumwa yeze hazi kawaida. Baishe mhuu wahe daula hatowa décret djana, hususwani nda yenye porter masque ngiyo obligatoire. Ba ngamuamini ya ukana, kapvatsi madhwara, usoni rendao, baishe hamba kana, abese pvala harenge mfano wa Donald Trump. Uka Donald Trump horedjeza sha ndo uka nde ankiba. Mhuu wahe daula hazamba harumwa discours yahe ka, karina udjo funge mihono ne ankiba isimba dju. Eba kapvatsi uhara harumwa le swala linu. Ha swala la mwiso ndo harumwa umva waheze, samahani kwezi. Umva waheze violence. Emhuu wahe daula kalambe mahakama katsi mema. Katsi mema. Eba mahakama no wakati hini yadjoka mema, hata riamini ya ukana mengoni mwa hutuba yamba juzi yaheze violence, zaho wandru warendao, na hususwani wandru washeno wana, ngazidjoshinda zirenge nvuu. Tikaza. Ubera shida. Salam alaikum. Obe Rachid, Bel TV. Bon, kuzisa Madame la députée, hauka haka dhwamana wahe genre, haka dhwamana wa utundo wana. Suala inu, hayina usiku ngendjezao, leo nge député. Wamfikiri hama, wamba ntsohole tamani. Madame la députée, ngoni ni komiali hindri, harumwa mbwana he violence inu. Hauka ngawe na vice-président wa Aïda Nourdine, wahaka dhwamana wahe plateforme ya ulutte ne violence. Suala ikao, harumwa mipango mindji raifanya, ye maulamau, ye mashababi, ye hifadhwi, wataalamu wa mahakama, hayina wandru watsungo tsungo zize shaya, ye mahakama. Karitsudjuwa ye sharia shiro ya washahale, karitsudjuwa sha nyumeni, sha ye lawama ngiyo harumwa ye mahakama. Mfano, ndrungu viole, ili habetsiwa harumwa mlango mndrwadji, kinyume ya mlango kawaida ya urenga mahakume. Madame la députée, o Wakomori ngwanikomiyani hindri leo no wananyuho mlo yapvo, harumwa mbwana inu. Pvanu Wakomori ngwaona ndzaya, zo kiri wakana ndzaya, waona hudu, yo kiri wakana hudu, waona twauni, wadjodjo wananiyo, sha le kalima walo nalo, démocratie, liberté, démocratie, liberté. Kandza udjuwe risala hanu, ngamwelewao hindri le kalima démocratie, liberté, démocratie, liberté. Mri tarajamia muktaswara, hauka ile mambo waitsahao. Wambao ngarandzao ye shahula shahatru, kanduri djo uvaya. Ye baridi ridjo kaukaniyo sha démocratie, liberté. Ngamwelewao dje, matamko hama ndaya. Wassalamu alaikum. Yazid. Assalamu alaikum. Mami na masuala mayili matiti, la handa nembe se, ngamdjo trendeni germe zahe violence. Ngamdjo sheleza date ikao ika février 2019. Ye mhuu wahe daula hateneze propos zila wizo, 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 yaka ngudjo tsanganya hadi ne mahakama ya wana ne violence. Barnamaji yo kedja paro tanziani, karidja paro iwona. Ngarandzao uhakikifu wanu Wakomori leo, si rilo no wana, no walo, no warendwa ze ndrongoo zinu, ngaudjuka ukana uaminifu hindri, wa uka kweli ye mhuu wahe daula, mwandzo ya wana ne mbwana inu. Suala la pvili ngamdjidja harumwa ye création d'emploi ikao zikongwa li shahidi ya yonesa yapvo, honesa uka ze entreprise ngazi créelwao. Tsika utsaha nidjuwe, est-ce que, ani, ye partage ya ze sociétés d'État, inda ila emploi pérenne, waivumbua yapvo, ani ngono hama inu, indi emploi pérenne, ko istahiki ye shababi mkomori leo. Wa alaikum salam. Nasina. Chef, hein. Salam alaikum. Merci, Al-Watan. Kawalekiana harumwa mwenje. Tarwamu ikao ngilo harumwa Hambu, wakali hanyise Hambu. Ngapvo zuma za hanyise Hambu, ngapvo Hambu mwenje na Hambu hidza. Donc, ya ukatsamba Hambu lirwa hende hata Mwembadjini. Suala linu ilo la mwenje liwanisaye Washili ne Dimani juzi hata liungwa poto. Ye upande wahe CRC, ikao nde parti yahe mhuu wahe daula. Le suala linu ngamlifikiri udje hata hula hatru litsidjo nda lisumpia yo hata liungwa poto. Pvapvo le suala lahe covid ne masque. Ye politique yahe coordination ya Hambu hindri, holiho ye mna ipande woyi nge muhimu. Fanyi hata ili wandru washinde wahundre she ipande shinu. Ngasina suala la mbisha ni mhuu wahe parti inu, baishwa ndo harumwa ntsi kamili. Amba wandru wahudumu ye zipande zinu zambwao zistama. Ye nyinyi le kalima lilo ngamliwaniyao, au ngamlilaaniyao. Assalamu alaikum. Rengai, rengai lo montsi. Lo montsi. Ama, leseni ngamdjo tsiuswa suala ne mwanama Aubin Rachid. Andani ndo tso shukuriye masuala hanyu, ngadjo udjibu madzima madzima, sha ngamtso wandisa linu la Aubin Rachid. Yalipoze mimi, parce que hatsonivumbua she isimu. Amheze, amhumakinisho, mana usadiki uzamba yapvo, ho assemblée, ngasina madéputé waili, l'ancienne directrice wa genre, naye présidente wa plateforme ya lutte contre la violence. Agent wahe cellule d'écoute ya Ndzuwani. Yapvo ho ukweli ngawena haki urishiliye udjuwe fikira hindri ni ndorilo nizo. Ngamhamiyo ukana e madéputé piya, ngamamini kaheni mndru longilo twara muo wedju, kaheni mndru nge she ngena fami, ngizo twara muo, hosi sontsi piya, harumwa ze ndrongoo zinu. Ye violence iliyo, pvwafanyiwa sharia shindji, zaria zindji, loi zindji zafanyiwa, zahusu ye violence, ye lutte contre la violence. Sha, ngamwono hama husadiki huzamba ka wandru ngwarihao, kana wao ndo walo ne erreur ya hukumu wandru wapvitsao ezitrendwa za kifujari zinu. Mi amdjwamba heli nyindru adjina ngendjeni hwambiye izo rifikiriyo. Amdjwamba heli nyindru adjina ka e part ngiyo partagée. Tsi nde mahakama bahi tsi ndo walo ne erreur. Parce que esha tsonga nambe rihana heli yahatru ya huyenshi ya shikomori. Kahapva hapvo ye mwana ya violewa handani ntsuhandza zirohe. Pvo ya violewa ne mdjomba ntsuhandza zidjulwa. Pvo ya violewa ne mbaba ntsuhandza zike pvondze. Donc, zende hata ziwaswili ho mahakama, karitsuhandze mndru muwa. Donc, sisi, population, nde riminyao ye mahakama yangu, à part ya haki. Parce que ngari intervenir hula, ha hutsaha, riprotéger classe sociale za wandru zirendo naye, pvoko kedjala zangu ziprotéger. Ngamfikiri hama kayiri risudo rihe mahakama, certes, e mahakama ngaona ze erreur zahao, sha e tort ngiyo partagé. Yo nde point ya handani. Ye côté inu unu zisawa izo ridjo ufanya, ngamhuniko uaminifu na huhambia kana rami, ra vice-président Aida, ko, ra wananyasi wadunga, yinu dawa yahatru rilo nayo, nasi ngarombo Mungu, uka ze ndrongoo zinu nge ladhimu rihundre sensibilisation, hau rifanye changement de comportement. Na apvo ho changer ze comportement, ze mentalité za wandru. Be usana releze, ka pvanu ye mdjomba ya viole mwana mwana protégewa. Esa ile mahakama, ridje riwanike ndine hau. Sha omwe warantsiwa. Renma, wanika ndopvi nda ladhimu yafungwa ntsu ndayi, nkado ngapvi, mani ngapvi, warantsiwa, sha ritsi intervenir. Amono hamekaya, rishindi ritowa. E balibali iyo, e mahakama ngadjo henda nge. Ntsuka mle ya mrantsizo wana mapvao wa, tsudjaka oben hu, ngawe radhi, emba pvina hau, ukinaya hau. Salamu alaikum. Mara sana, bimara mbena mnayi. Wala, madamu hadjiburu, ze violence. Sha ngamtimizi ze ndjalili uka, emana président Azali yashemeza, uka naritsanganye sontsi, naritsanganye sontsi, ndo uka ridjo ushinda riwane. Hauka pvanu ye namna yezi inu iliyo ni wandru washangiriyao, sisi wasanga si harumwa usikitifu tse unu ukaya, ndiyo na ipenya, we kudjibala upa hindrini. Upvo nge, wandru warihadaya waonesa uka ngasi pvadzima nao, wao ndo wandru ngwarihadayao hata sha raisi ye ushemeza. Ngwarihadayao uka ngasi pvadzima nao. Yapvo lazima wabuliye. Ikawa mrengo shwabaha isho, ni waswili, harumwa corona voyage. Bo mwanama Abdou Fouad, djau ndjabwewa. Ha? Adhimu hau? Ha, ndeliyo. E corona voyage. Yenge kukifanyihe namna iyo dje, nonda izo rizambao. Wao riamini uka wendo ra uhantsi bo mwangoni pvanu, wende uridhuru. Hauka wendo wambiye ula mwanadamu yafanya zina yi, ukaenda tebwibwi. Enda fe gauni. Urenge mipira ngozi utiye wambe ya umabele. Nowe mwanamme. Halafu hadisi ya mada iyo. Iyo président Azali hadjufanya. Iyo mingoni mwa ze ndrongoo yashemeleziza. Uka kamkaradhi nyi mwamba ngami ndami, mwaka ndami, rahenda harumwa émergence. Bande karifanya ukweli. Upvo nge, ridjo handza hata we, sana ushinde. Wangariye wadjo hamba kweli, wafanye sécurité ya heze ndrongoo inu, nde mana ishemezao sécurité. Sécurité iyo ketsu uzisa mndru fulani hau fulani. Iyo ngetsao haini mndru yafanye sécurité iyo. Ha? Zinu mesure amba zilevewa, zavumbulwa apvo. Badi pvanu, ngaredjezo rambe, wala Azali kadjaka uzileve, ukaya wo wade kautsi, zila shwabaha wandru wendji ngwaridanganyao, mtsidiwaze. Ukaya ye sirikali, ne raisi wa daula ribaliya. Kwadjakana ze shwabaha zamba uka uwade ununguwo. Hauka kwadjakana tabuhithi za kweli. Washemeziza wanadamu Mayahudi, parce que Mayahudi. Ayi ngo ishiyo tsawa uwade tsawa unu utsambaliya hunu no kwatsu zamba. Ha, yidja wahundrana na uthibitifu ukaya kweli baze ka tse zinu uwazamba nde matwabibu wawono heze analizi wazifanya. Hayi, waredjei, ngo ishiyo. Hayi, haringa pvono izo ndrabo kapvatsi. Iyo ndo mavu sécurité rivumbuwao, ikao mndru mdzima, kana ushinda. Na kende raisi wa daula, engende raisi wa ulemengu. ndo yadjoshinda, no uwo Mungu. Ikao hadja no wade unu, ha taratibu. Yamdjo mwambia nidje, wakati ikao ngamwelewa uka nta mpaka ndapvaha, ngapvo wandru watsu mwamba, zo nda Komori kapvatsi. Eshi mbahati hindri nadjo ihundra harumwa ulemengu ka Komori tsi bahi Ngazidja wodje, ndo watsu no wade. Halafu tsidjo handza, ha uredjeyi umva wa sécurité, inu irihusu sontsi. Ndjo ukaya, umva wa mahakama, unu uri watawa umo prison, na mkiradhi ba nde mana raisi yashemelezi za ukana rangaliane, na rangariane, hasontsi pia, rihuye ntsi inu, rifanye sécurité, ili pvatwe uka amani, ili émergence yende. Halafu, ngapvo yadjana suala pvanu, uka, randzi 2019, de violence, djau hau? Hamba, sha kadjafanya ndrongo, ye hadjofanyadje? Badi haini saba djuka ya dui, à l'intérieur, impossible, uhomba mwantsi. Eka mdjirefere mbapvi ze discours za Ali, mongozi, rikubali uhapva hauka kweli pvala ze ndziya nde zila. Ha? Ikao président Azali nguzikurubio, iyo nde mana hundrihana wona mahudi wendji, wandza waziranganye, ndapvo yakurubilia wezidjo utsongeza entsi inu, yende usoni. Ngono, halafu izo kweli, hazamba bo Yazidi. Halafu apvaha, hashemeleziza, sha hazamba hutungundo, haukamba ukaya, hapvaha, ngamdjorenga ze dhwamana. Yapvo yonesa ukaya, député azonesa. Zila délégation za mdji. Zilo kwenda ya baba la tsarishila no mdjini, arudi tsena pvala ula mdjomba he direct. Karadhi rizitowe zitsidungiye, kazina hupase hapvaha inu rizambao. Ula mdjomba he direct, ashe, lazima yatubu. Ili iwonese wadjomba pia uka twabiya dja iyo, kadunga iyo. Mingoni mwa wandru raisi yakamba ukaya ngamdjorenga ze dhwamana zahangu, hakuu, hakuu. Ngapvo, mfikiri hama wandru waelewa umva wa heze mesures. Karidjadjoka kari, raisi kadjadjoka kazipvunguza, zihafifisha, sharti yaonesa. Wahusulwa ni izo, wamiva misihiri, wahundru mafundi wa dini, wamiva unono, yahundre matwabibu, kadjakandza yandjiye, izo nde zarihundra. Karina undjiya harumwa eza hao, sha rikandza rionese uwezo, jimla, wahe discours ya raisi. Ngapvo utsahunu wa ukutuzi wa mabavu, ikao weza djambu, sisi ngasina coordinateur, ngaridjo mndra ntsiza le suala ilo, yalindjiye. Hauka sina masitehi yahe madhwamana. Marahaba. Fikiri kale suala, naredjezi suala lidjibu. Ile suala la mwanangu Nasila, mwanashe wangu. Ikao lo suala muhimu. Handani ya uzisa, e namna rifikiriyo, oliho pvasa pvaro ha décret ya imuhu wa daula, yaonesa ukaya o mkazo masque, hapvaha, kapvatsi taratibu mbili hau ndraru, sha ina mndru tsudjo ikaze karo hanga pvo. Yapvo lazima, oliho ngasi olingoni mweze fikira za imuhu wa daula. Nana wandja wa madeli za hamba ukaya i coordination ya mbunga rifikiri udje ili swala malilo pvatsike mndru mhangu tsho kaza masque. Ngamfikiri uka ambose za kuza ndo ukaya ambose mdji mdzima. Ndo mdji ikao ambose muono harumwa ye télé. Sha kapvatsi mdji wa Hambu ikao ndo undjia hapvaha inu. Haswa ye midji ikao ketsi harumwa ye route nationale, ike ngotsudjo djuwa upvire undjie djao. Rahoroha, rahondjia. D'ailleurs, kakudja kaza masque kuna bula urohe. Ani, tsikandza nonese uka ze dispositions zarengwa harumwa ye midji, na wo eka ndo harumwa ye midji, yapvo kedjarantsi ya ukaya. Ye namna zarengwa harumwa ye midji kapvatsi namna ikao ya influence. yaho wandru ikao, parce que ngaridjuwao ukaya, ba inge randza, ba inge mwa daula handza, yaonese uka ze ndrongoo zinu nazende ule na siasa, kapvatsi namna ikiriyo. Ngaridjuwao plus ya 60%, 70% ya wandru wambao wade kautsi, no waka wamba uka, pvanu wade udja. Sha ye sirikali kwatsandza wazambe, yapvo ngaridjuwao ifasiri ya wandru. Apvo nge ze dispositions izo, nafikiri uka kazina ukaza nyumeni. Ya utsongesa, ngazi ladhimu zirenforcewa, sha uka zirengwa, alhamdulillahi, zirengwa, harimwa emidji yontsi pia, nana le bavu lontsi. Upande wo watsika harara. Upande wa ele swala la heshima. Lazima nilipvire wadjau, ukaya hundru pvanu yani siège, tsi nde rikana tsiza. Sha pvanu mana le swala loli, lona twarwa muho, apvaha ngapvo mwindje. Pvanu ye shuma isho, shika yapvo. Na Mngu adjaaliya, ye ma directeurs régionaux, oui, oui, ye ma directeurs régionaux wa EDC na Mamwe, hata dje waswili watsuka wa Hambu. Pvaka Jean Emile, Umhambu, pvaka ne direction régionale, pvake mwanamshe wangu Suna, Umhambu, pvaka ne direction régionale, yapvo izo siasa, mbali mbali. Jean Emile akaniyo wakati ya Djawari, si je me trompe pas. Hadja roha pvo ikana Suna juzi wakati ya Sambi. Donc, shuma isho shika. Kapvadja kata taradudu hata. Kapvadja ka mushkili. Hapvaha, emana pvanu twarwa muo mwendje nguo. Donc, ika urengwa na, pvo mndru kudjo hamba ka, wakati urengwao, wakati udja, donc ngapvo twarwa muo. Ngaridjuwao ukaya mana shuma isho shile yapvo, ngarirambuwao. Ukaya, omwenje, hama ndeli rizidjuwao, omwenje nguo, sha, tsi Hambu bahi. Kapvatsi bavu lilo na mwenje 24 sur 24. Ngutsungo urengwa 2 heures de temps, urudi udja, djapvo ko eka ulala wa hata 8 heures za tasi. Yapvo izo radjomba. Ukaya, haina wakati, pvadjo hundriha stabilité ya énergie, ishuma reka ngisho yapvo, reka kashitsi yapvo, kashitsi na fasiri. Kashitsi na fasiri, omwenje ngodjo kaya. Na mi ngamwamini ukaya, ze taratibu za imhuu wa daula ni engagement, nafikiri harumwa muda mshashi, ze ndrongoo izo ngazidjo stabiliser. Ngaruonao ukaya, ze nvuu, imhuu wa daula zinikao uhusu énergie, karina udjuwa uka karitsuona, parce que ndrongoo rizionao, ngaruonao zazifanyao Ndzuwani, harumwa upande wahe umwenje wa le djuwa, harumwa upande wa umwenje wahe madji, izo zontsi pia zitwa ndziani. Donc, ngari amini, ha muda mshashi pvanu tsena, ngaidjo ndjia ndziani, harumwa Ngazidja, upande wa umwenje wahe lidzaha, ikao ngamzidungao no ndrongoo. Apvo nge ntsuona ukaya, lo swala lilo na twarwa muo hakuu, ngamwamini uka ha muda mshashi, hama ndeli zisemeziwa pvanu. Eka ye stabilité ngiyo. Uka pvanu mingoni mwe ze ndrongoo zidjalo twarwa muo, ratsu shinda wa avancer, kapvatsi ndrongoo mbili hau ndraru itso ndizo. Eza djiri, karidja ziombea, nasi ngamwombo Mungu ukaya, ze ndrongoo izo kazina udjiri, kapvana ungulwa poto. Baada ikaya, en fait, ndezidjiri hu, sha ze ndrongoo zinu, eshuma shinu kazidjakaziwa apvo hasibabu ndezi ya Alimamu Ghazali, sha shikaziwa apvo rangu hale, pvapviri ma raisi wendji shikaya apvo, sha apvaha mana pvanu twarwa muo, ndapvo mwenje uliyo, na rombe Mungu, inshallah, omwenje ustabilize, ba eshuma kashina fanya hazi. Wassalamu alaikum. Ewa. Inshallah. Assalamu alaikum. Bese, sha ngapvo ne masala ya uzisiwa ye conférence uyo. Ngamdjo andisa ha ufupvi, wa Fuadi. Haukaya, amvi Fuadi, e coronavirus nketsi nyangu. Sha nketsi nyangu, sha ngiyo ndziro. Uka manga wadja wafungwa, sirilo hunu samba uka ngiladhimu watsifungwa, opvo nge uye kangwa hunu watrawa kwadjafungwa, ngetsungu uka taabu tsena ukaya watrawa kwadjafungwa. Na pvanu corona voyage inu, si ndo rilo na ledalao. Haukaya kapvatsi mndru dhwamana wa daula randzo rimwambiye histoire yahe, hau rimwambiye ye foti yahe. Haukaya eni yandzo yafanye foti, yariwa. Lazima washangiriye wandru wao wapveze warohi, ke wala wandru walo na mana, na apvo wakana ze dhwamana kwadjashindo tsanga pvanu ngo. Le fumbu ndjo djaza, pvoko wana mawazamba harimwa mahakama ne violence. Bese mdiwaza uka pvanu Président Azali, hahantsi ezi kayo za mahakama piya hazitimizi. Waka wabaki dzima. Waka pvala hakimu, ministre de la justice katsina haki ya umhukumu. Président katsina haki ya umhukumu. Ngapvo haki ya ukaya président ya mtowe. Ministre de la justice amsuspende. Uyazidi shaka shabaki. Ili wado hukumu hakimu mwi, hukumu nayi, hukumu ndo, shisa shihantsiwa juzi, she décret ifanyiwa, ilazimu shindje ndziani, shindje en fonction, ili shihafadhwi, e mahakimu wema wadjulwa no mara yawontsi piya, e mahakimu wayi wadjulwa ne mara yawontsi piya, mana ngwadjo hukumulwa, no wandru wako hukumu ne, e mahakimu. Iyo nde le funvu kuu latsangiwa ni Président Azali juzi, ili hakimu atsidjwelewa ka mfanyo zo yandzao bahari pvala kapvatsi hakimu mndru adjudjo umhukumu. Upande wa eze masque, hama nde heli zamishiha. Owade nguo. Na haina mndru wandzo yarohe ngalazimu yarenge hadhari. Holida mndru yamrenge hadhari ya hwera hakadjele uko wade nguo. Hauka misiri ibulwa sha président mboka mndru abalo mswala wahe, ani mafundi ngwadjo zeleza ndo. Hauka pvale hatwari ho msirini, tsi ndo wade wa uka ubaliwa udja ndo ukaya ye mndru yadja pvale aswali mtso hantsi endzahe, udja uswali urenge. Wenge ka mndru habaliya haelewa uka pvala nge ngapvo wade. Habaliya omswala wahe hende haswaliya. Hadjuhanuo haroha ya wabale mba wade wahe hendzahe, kana uratiza mndru mndru adje yadje yarenge, ili owade udje urudi utsambaliye, uritaabishe. Owake, masuala ya hangu yakao, yani baki haku haku, ni emploi de jeunes. Ngwahepvendza, e coordination hambu kwatsina haki ya uka wadjibu masuala yao ya. Sha ngari amini ukaya ngarirongowao djidzima. Pvanu zinu ndrongoo za entreprise, zinu ndrongoo za politique, zinu ndrongoo za mwendo ya mashirika. Haina mndru uko ugérer shirika, ngudjuwe fasiri ya redressement économique ya shirika. Haina mndru yarenga dhwamana za nyumeni, lazima yaelewe eza habari hindri walo wandru watsona hazi. Hauka pvanu mndru urengwa hazini harumwa shirika, kandzo mndru yanikwe e description de tâche yahe. Tsi ndo ka mndru arengwa ngawe, owe ngawe parlement. Haina mndru yasoma mustaarabu yamba ka e description de tâche yangu hindri. Ngami na rôle hindri. Sheka mndru harengwa ngudo bakana mkono ndo babo hata, yaba yungu djoka mbese usiku mdjo tolo. Mana ngapvo mndru wokungi djo lazimu yatiye mba taratibu ya ufanya hazi harumwa ze idara. Sha exemple de jeunes, hama nde eli yazidi yazamba hazele wandru. Pvanu eka pvwabalwa mwango, pvwabulwa mwango. Pvanu eka pvwaka mafundi 800 ho lycée. E 700 warengwa hando université. Ngandzo wele uka pvo pvarengwa 800 wandru wadji wandjo lycée. Pvanu eka pvwaka ma comptable wararu mamwe. Wafanye mwa Sonelec na Soned. Yapvo pvarengwa ma comptable wararu Sonelec, pvarengwa wararu mamwe, Soned. Eka Comores Telecom pvwaka wandru 30. Wadja wafanya mashirika mane. Yapvo wandru warudi pvarengwa wandru wadji. Sha pvanu le tolwa mula uka mndru yatolwa, omngu ahepvendza le tolwa mula uka wandru wadjuzise, watwalii, sha ndo ukaya ye débat ngetsongo ka politique. Karitsuhandza rifanye débat économique. Haukaya kapvatsi journal économique hunu ngasi dingoni ngaridjo tambiya enu kutwa iyo. Alwatwani waka walauza wakane page zilo za économie, besi waono ke ma expert kwatsuandziha. Sha pvanu eke raisonnement ngiyo économique. Directeur wa école primaire, ulo na salle nane, na klasi nane, ulo na mafundi 16. Lazima yambiye mafundi nusu kana muhime randzi. Wanu wasomise, Na udone namna ya wanyisa salle ya ilona 60 personnes. Sha ho wanyisa ni kahambilwa kaya ngaona budget ya ulipva ye fundi wa pvili. Pvo nge zi emploi pérenne. Leze hazi pvoko wewe ngawe na garantie uka ngawe hazini, kutsi stagiaire, kutsi contractuel, sha ngawe fonctionnaire, ngawe salarié ulona décision. Hasibabu ngawe na hazi ufanyao, ile djo tsongeza wake toma ye mwana ola. Imana pvanu eka mndru ngena emploi itso pérenne, mndru kadjo fanya crédit afanya investissement. Kaona contrat ya ena onyo kwa fanya crédit na harumwa institution ili udjo ufanya barnamaji ya maesha nyurwaji. Wenge e mashababi nge lazimu waelewe ka umwendo wa lazimu wende. Ekonomi yahatru iwanike garantie ya uka eka ngawe na contrat à durée indéterminée. Nge ahaku yende harumwa institution financière ya ilipve harumwa 10 ans, no yafanya investissement yahe, yapvunguze e capital yadjo uka unikwa ne banki harumwa maendeleo yahe. E nukta ya pvili ya uzisiwa wa Rachid Oben, ya uzisa liberté, démocratie. Madame la députée azonisa ndo ka pvanu ribulwa démocratie ni mze Djohar. Sha wallahi karidja wahira kantsi harumwa ba ra fasira démocratie. Mimi amba haku fasira démocratie yo intervalle. Hauka udingoni mwe démocratie yo mbo anarchie. Ani msadjadja, li mndru kutufanya zo zao. Hosoni mwe démocratie yo mbo dictature, mana ze ndrongoo zisasanya haku. Wa démocratie yo mbo bado lo hari. Pvoka yapvo nge lazimu mndru yastehi ye sharia. Sharia tsi ndisho mndru ya kwandza, sharia nde shafanyiwa. Pvanu Israeli, kama tsuwa we mndru watsufanya sharia ya mndru yakaza kofia mndru ulawa. Ba, ya we parlement ifanye sharia. Mndru ya parlement wafanya kofia ulawa, we, c'est l'État israélien qui a tué. Tsi mndru. Wenge pvanu e fasira démocratie ndo ka mndru yelewe ukaya, katsi ndo shiliya ho dingoni hunu. Ngamdjo hundra mipaka ya taabu, ngamdjo ka harumwa dictature, katsi ndo shiliya ho mdjuma hunu, ngamdjo ka harumwa anarchie. Wenge iyo nde mafasiri ya ukaya wakati rabuliwa uka mndru ngudjo ukana unafasi ya. Randzo rishiliya riye harumwa anarchie. Hauka eka mkomori kadjalewa ka mndru kado waha nyumba bahari ye place yo yahe. Mndru kado fanya plan ho ndziani na bahari ye place yo yahe. Izo piya zo ukantsi ya sharia. Yapvo karina udjo ka harumwa démocratie, ngaridjo ya harumwa anarchie, neka ya harumwa anarchie, yapvo insécurité ngedjo tsongeza heni mndru ya uwe mwananya, mana kapvana uka amani. Wenge e démocratie ya ustehi sharia. Bese iyo nde suala ya uzisiwa ni wena sila. Eze testament, bese iyo langage. Ntsu amini ukaya wanu wanyisa we langage sawa. Sha ngari amini ukaya haina mndru udjo elewa ukaya e constitution tsi nde constitution. Yo haute trahison. Yo tsi ya Azali. Wo mndru ya trahi ye daula. Na mndru ya trahi daula yo ulowa. Yo mndru ya trahi daula yo ufa prison. Hauka pvanu wanu welewa uka eka mndru harwariye daula, wo mpaka wa daula. Pvanu mndru ngudjo djo ufanya izo andza uda mbele démocratie. Mpaka wa daula wo koko rwarilwa. Ndzo ustehi ye daula, ngudjo djo contester, ngudjo djo amba ze fikira zaho, ngudjo djo amba ze ndrongoo lishaho, kaushiliyo mpaka wa daula. Eka ile ndi wandru wamba ukaya kwatsuroha ha amri ya daula, hwamba ngoroho, yapvo hwamba mi ndjazidjuwa, kapvatsi mndru amba tsizidjuwe, wamba wandru watsirohe. Wenge pvanu, nge lazimu wabulwe likoli zindji, Mwenyezi Mungu adjaaliye madéputé ngwao. Pvanu, rionese namna ya ukaya wandru walelwa harumwa démocratie ya mshindzi, ya waninyisa fikira za démocratie. Emana ika karatsueni waka hostehi président de la République. Mana mahudu, e mwana wondo djoka uka président de la République. Leo le président Azali, le président de la République. 10 ans après, djoka uka mdjomba waho. Sha eka pvanu président wayi kutsumstehi, pvanu wetsi président Azali, inu institution d'État. Mahudu ye waho eka hadja hatsulwe kiloto ndziani, kula kaudjo wamba ndrongoo mana wendo waka ufanya ze ndrongoo zila djana. Yo nde fasira ukaya naristehi ye mishindzi yahe daula. Madame député yazamba, onesa uka kapvatsi namna ya urwariya daula, ya mndru djipermettre ya urwariya daula, hasibabu ngudjo djo amba ntsi démocratie, hasibabu ngudjo djo amba ntsi dictature, mana iyo langage, ilo courant wandru wevumbuwao, sha journaliste ngudjuo keka ukaza mndru ndrabo. Yapvo kudja stehi ye sharia, esha aho, kudja amba keka wamba ndrongoo tso hambishiha, zirwariye daula. Iyo nde fasiri ya demokrasia lazimu rielewe. Ngamwamini ukaya, ele suala la Hambu, coordinateur alijibu. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ukaya e masuala yahisa yapvo, riredjeze mze wahatru yarinike ye shukra, haukaya ketsi na bidi katsi ndo kushukuriya ye ze jitihadi zafanywa pvanu. Marahaba. Kwezi watukufu, tengo djitukufu lahudhuriya pvanu, hadise madéputé, ne madirecteur, ne mawaziri, na toute la population, na rambi hashima ngamsodjo ndo ziredjeyi. Muvunge haizo, tengo djitukufu, eze daraja zanyu hazontsi piya. Ne madéputé, ne madirecteur, directrice, namzi préciser, ba utsodo mba havumbwa uwanaume, sha pvala ha shizungu, eka mndru havumbwa uwanaume, pvala ibaliya piya. Iyo ndiyo rasoma, si mafundi rasomesa, mu duniya. Majournaliste ikao ndo wenye harusi inu, hususan, Mwenyezi Mungu yadjo mdjaanliyani mshinde mtrangaze ndrongoo ze ndrongoo razamba pvanu. Hamara sa, assalamu alaikum. Apvo ritimizi, sha kedja kaka pvatsi ndrongoo za ujadidi, sha karitsu zijadidi ngarilindao, husoni hotse. Ba eka Mwenyezi Mungu apvendze ngaridjo kana mwasontsi piya, ridofanya ze échange, nde mabadilisho fikira na fikira. Tsi nde madeyo, ritawe utseze pvushihere wa Facebook. Ba pvala si utsa udjibu, sha karitsondza ridjibu, hata si wona mawala wandru, wabangano, watsaha ubangano. Si uzitawa. Na utsovu wa adabu, uwindjini hawo. Izi ritambisha ndo wandru wangu wasomo. Sha ngamdjo rudi nizambe ndro. Uka msomo, mndru kantsi wa usoni. Msomo nde twabiya. Msomo nde twabiya. Sha eka hubaliya, ngamtsodjo ndo redjeza mongo za liswali ya hombwa, indeni ya makaratasi. Opvo nge kwezi, tengo djitukufu ngarimbeshelea marahaba, umhudhuriyo hanyu pvanu. Rimwambieni uka coordination ya Hambu, ndrongoo ze fikra za Président Azali hadjibiwa. Opvo nge kwezi karitsundeli hata hule ba wakati ukubu, ula wahamba hata riendjeza dakika ntsanu, opvo nge ngarimbeshelea uni marahaba. Wassalamu alaikum. Shukran. Tsaua, ala kulli hali, kwezi yapvira wahe parti kaunge pvanu, ya tsorinike. Na weshileza wadjauka ngaridjo uhusi harumwa ye salle karwa pvanu tsidjora mbele zatru ala kulli hali. Ama nde namna mwonao, ngalizo watukufu wahe Dunia Web, rikao djihundra harumwa conférence de presse yahe coordination yahe Hambu, ikao endelea hunu Hôtel Retaj le Moroni. Apvo ngarishukuriao mpaka ndapvaha, ngariombao djero nani, makati ya madani. Na mkabadhima na Stéphanie Mmadi, wahadja mwa wandru Moroni, ha faida yahe Dunia Web, ngarishukuriao na uomba ukaya.